Ẹdo, Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bu owiẹ vbe ẹvbo ne uwa ye, wa ba avan vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bu ota vbe ẹvbo ne uwa ye. Dandẹvbo, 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 dandẹvbo. Wa ya bẹdẹ nẹ o. Avbe ikpọn Osanobua vbe rhie ima sẹ uzọla ọghe ọgbọn. Ma vbe rre o, na do ru ugamwẹ ọghe Ẹdo. Ugamwẹ na, igba eha a gha ye, iye eha a gha ye. A ka wẹ ọkpa dẹn vbe uzọla ne ọ gberra, ne ukpogieva khian ru ẹre na, ọ ye vbe dekọ ọkpa. Wa bẹdẹ nẹ o. Welcome to Edo Worship Hour. Edo Worship Hour. We thank God for another week. We thank God for another day. Today we continue with our worship, which we started last week. We have shared it, divided it into three parts. Today is part two of this worship experience. Let us sit down prayerfully and worship together. Let us give thanks to God in prayer. Almighty and everlasting God, today we rise up to bless thy holy name. We thank you, God, for another opportunity. We are here on this medium to spread the word, to have a worship service, for bringing your people before you. Lord, may we have the worship experience. May you bless this program of today with your presence, with your word, with your power, that all those who listen might be blessed. In the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Iran Osanobua ma vbe rre ma do ru ugamwẹ vbe ugha orhiegbe na. La Baba ne u fiangbe mwa o, ẹmwẹ ruẹn na ta ne ọ la ma rhiọn. Gie emwa ya fẹ rre. Emwi ne a ta na, ekeke ne ọ rhirhi sẹ, ọ miẹn emwa ne ọ ya ru emwi. Rhie iyobọ ma o, rhie ẹtin ruẹn ma o, ma rinmwian vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Isẹ. Edo Worship Hour. This is the hour devoted to the worship of the Almighty God on this program, on this forum. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ẹghẹ ma rhie ye otọ ma ya ru ugamwẹ ọghe Osanobua, uzọla ẹre na khin o, wa gie agbọn hia tota, wa rhie ọmaga ne Baba ghi ye ya tota, ne ima koko gu Osanobua kugbe o. What is God's word for today? What is God's word for today? God's word for today is, "And Jesus answered and said unto it, No man eat fruit of thee hereafter forever." And his disciples heard it. These words are found in Mark chapter 11, verse 14. It was the words of Jesus Christ to the tree, the fig tree that was full of leaves. And Jesus went there to see if he could find some fruits, but there was none. There was none. Jesus therefore spoke to the tree. He cursed the tree. And he said these words. Jesus answered and said to it, "No man eat fruit of thee hereafter forever." And his disciples heard it. This is the word of the Lord. And thanks be unto God. Amen. Ẹmwẹ ọghe Osa ọghe ẹre na. Ẹmwẹ ne ọ ke ebe ne ọ wan rre ọghe Osa ọghe ẹre na. Ẹmwẹ Osa ọghe ẹre na. Ẹre Jesu na khama rẹn wẹẹ, ọmwaikọmwa I ghẹ miẹn ọmọ ruẹ re ke ban kpao ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ebe Mak 11 ovbi iwe nẹ, ọ ye o. Ọna ẹmwẹ ne Jesu khama erhan ọkpa. Erhan ni ne ọ mọ ọmọ ne ọ gha rhie imo ne ọ gia wọn. Jesu na bu ẹre gha khian erhan ni, vbe ọ miẹn wẹẹ ebe wa bun vbe erhan ni, deghẹ a gha miẹn amọ ẹn kọlọ ne a wọn. Jesu sẹ evba, ọ ma miẹn emwi ke emwi, ọ ma miẹn ọmọ ke ọmọ rhọkpa vbe uhunmwu erhan ni. Ẹ i Jesu na gu erhan ni guan, ọ na tie ehẹn nẹ, ọ na ta ẹre ne ọ ta na wẹẹ, ọmwaikọmwa, I ghẹ miẹn ọmọ ruẹ ẹre ke ban kpao, ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Vbe Mak 1, ọ viẹn ewe nẹ. Vbene Jesu tama erhan ni, ehẹn nọ. Ọ wẹ ọmwaikọmwa ghẹ werriegbe miẹn ọmọ ruẹ ẹre ke ban kpao, ya sẹ ufuọnmwẹ agbọn. Ọna ẹmwẹ ne ọ yan mwa dẹdẹ, ne ọ yan mwa ne ọ fiangbe ẹvbo ne ima o. Isẹ, isẹ. Today's message is very many leaves, but no fruits. Very many leaves, but no fruits. This is part 2 of this program. There are three series in this message. Today is part 2 of it. Last week we had part 1 of it. Today is part 2, and next week will be part 3 of it. The message is, there are very many leaves on the tree, but no fruits. Last week, we brought this message concerning the individual lives. That there are many leaves on the individual lives, but no fruits. Today, it is different. We are bringing it onto society today, onto the community, onto our land, onto our country, onto our nation, and our town. There are very many leaves, but no fruits. We have to relate this to our land, our country, our nation, our time, our states, our communities, our villages, our society, our world, our world. Good people, there are very many leaves in our world, but little or no fruits. Look at our world in the eyes of God. God sees our world as a blessed world. Our country are blessed countries. Our regions are blessed regions. Our political territories are blessed. Our geographical territories are blessed, are huge, are large, expanse. God in heaven looks upon nations, countries, and peoples, and tribes, and languages, and races, black or white or yellow or green. God looks at our world. Our world is full of leaves, but no fruits. Jesus went to that tree because the tree was full of leaves, and Jesus saw it afar off. The Bible says Jesus was hungry. He was hungry. He approached the tree to get some fruit from the tree to satisfy his hunger. We have to understand that Jesus went to that tree because it was matured, because it had been manured, because it had been tended, because it had been nurtured, because God had put investment in that tree. God had supplied that tree with water. God has supplied that tree with sunshine. God has supplied that tree with warmth. Whether it be carbon dioxide or oxygen, with all that the tree needed to grow. And the tree has grown. And the tree had leaves, which show that the tree had been very well nurtured. The tree had become a tree, not a seed, not just a small plant. No. There was a time it was a seed, then it germinated, then it was nurtured, and it became a tree. This time it had branches, branches with a lot of leaves. And this was the time it was expected of the tree to bring forth fruits. Jesus went to the tree, knowing who the tree was and what the tree stood for and how it had been tended and what investment had been put in the tree. He went there with a divine expectation, and the tree was a disappointment. Jesus did not hesitate to give the tree the judgment that it deserved. God is a just God. And Jesus pronounced upon the tree a curse. A curse. The curse was not for only one day. The curse was not for 1 month or 1 year. The curse was to last forever. We better believe in the judgment of God and of Jesus Christ. God sees the nations from on high. God seated upon the throne of his holiness. The princes of the people may be gathered together, even the people of the God of Abraham. God sees every tree. God sees every country. God sees every nation. God sees every state. God sees every territory. God sees every union on earth. God sees every local government or county. God sees every city. God sees every village. God sees every community. God sees everything that standeth upon the face of the earth. God knows how much he has put into everything, every place, every country, every nation, every race, every people, every language, every corner. God knows his investment in the world. And God has the power and right to demand fruits, to demand good results, to demand providence, to demand results. Yes. And Jesus went to that tree expecting some fruits to eat. And so God looks upon our countries, our nations, expecting to see some good results. that will solve the problems of the earth, that will solve the hunger of the earth, that will solve the poverty of the earth, that will solve the troubles of the earth. Yes. 5 years ago, I came up with this hypothesis. 5 years ago. This is Bishop Stephen Aghahowa Ministry. The proposal for a third world country's development rescue. Proposal for a third world country development rescue. See it? $1 billion fundraiser yearly, yearly, yearly for 10 countries for 10 years. $1 billion fundraisers yearly for 10 poorest countries of the world for 10 years. That is because God looks upon the whole world from above and he expects results. He expects results. He expects fruits. He expects food. He expects medicine. He expects development. He expects advancement. He expects research work. He expects unprecedented technological experimentation to rescue the universe, to rescue the earth, to rescue our world from its troubles of hunger, disease, poverty, and drawbacks. That is the proposal. That's what this proposal was about. God looks upon the nations of the earth. Iwasu. Iwasu ọghe ẹdẹnẹ. Iwasu ọghe ẹdẹnẹ. Ebe bun gbe. Sokpan ọ ma erhan i rrọọ. Ebe bun gbe, sokpan ọ ma erhan i rrọọ. Ẹmwẹ ne a wẹ na guan kan igba ha, ẹ ọ na khin o. Uga mwẹ na vbe emwa na. Ẹ na gba unu ukpogieva. Ma ka guan kan uzọ a nọ gberra. Ebe bun gbe vbe uhunmwu erhan ni, sokpan ọ ma erhan i rrọọ. Jesu ọ tae. Ẹ na ma guan kan unu ukpogieva vbọ. Uzọ na ne u dee ma guan kan unu ukpogieha vbọ. Ọ wẹ ebe bun gbe uhunmwu erhan ni, ọ ma erhan i rrọọ. Ẹ na ma guan kan uhunmwu erhan ọghe otọ ẹvbo. Uhunmwu erhan ọghe otọ ẹvbo. Uhunmwu erhan ọghe asefẹn ẹvbo. Uhunmwu erhan ọghe edadẹ ẹvbo ne ẹvbo zẹ. Uhunmwu erhan ọghe edadẹ ẹvbo ne edadẹ ọghe yin. Uhunmwu erhan ọghe edadẹ efamẹ ne Osanobua ya vbe odọ dọghẹ. Osanobua ne u da yi, ọ ke iso ghe uhunmwu otagbọn hia o. Ọ ke iso ghe uhunmwu otagbọn hia. Ọ dẹghe eke ne otọ lae. Ọ dẹghe eke ne amẹ lae. Ọ dẹghe eke ne oke ye. Ọ dẹghe eke ne ugboghodo ye. Ọ dẹghe eke ne otọ ne ọ ka ye vbene ọ ma hẹ. Ọ dẹghe eke ne amẹ lae, eke ne otọ ne ọ ka lae. vbene ọ kpọlọ sẹ hẹ, vbene ọ vẹ wa hẹ, vbene ọ ta wa hẹ, vbene ọ kukhun rre hẹ, vbene ọ dinmwi rre hẹ, vbene ẹmwẹ ufomwẹ hẹ. Osanobua ke iso ghe dandan vbe oya o, deghẹ ebo ẹre a khin, deghẹ emwa ne khui ẹre a khin. Ọ ke iso ghe vbe oya o, da do unu na zẹ, da do ẹvbo na zẹ, da do ilazẹ ne ima zẹ, vbene ima ya guan, ihuan ne ima so, ihuan ne ima rra, emwa ne ima kpe, Osanobua dẹghe hia fẹfẹfẹ. Heo! Heo! Osanobua rẹn emwi ne ọ ghi ru ye agbọn, iwinna ne ọ ghi ru ye agbọn, ọfọ ne ọ ghi lọ ye agbọn, igbẹki ne ọ ghi igbẹki agbọn. Vbene Jesu bu erhan ni gha khian, ọ ma gheghe bu erhan ni gha khian, ọ ma zẹ ẹre kpe. Ọ bu erhan ni gha khian rhunmwuda dẹghẹ wẹ ọ khian okpe erhan nẹ, ọ khian erhan nẹ. Ẹdẹrriọ a ke erhan ni, ẹdẹrriọ a gbọ erhan ni, ẹghẹ ne a ya sa amẹ ye erhan ni, ọ wan nẹ, akọ ẹre nẹ, ọ gbọ nẹ, ọ wan nẹ. Ọ na do valabọ. Ọ valabọ nẹ, ọ na do gha mwẹ ebe, ebe ye ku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 . Ebe ye kukukukuku. Jesu na wẹ ya ghe erhan ni. Wa ghe a miẹn ọmọkọlọ vbọ ne a gha re. Ọmọkọlọ vbọ ne a gha re. E Bible wẹ, ohanmwẹ ke gha gbe Jesu. E Bible wẹ ohanmwẹ na gbe Jesu. Ẹghẹ ne ohanmwẹ na gbe Jesu, Jesu na bu erhan ni gha khian. Vbe uwa ghe a gha miẹn kọlọ vbọ. Ẹ i te ọ gheghe bu erhan ni a dee, ẹ i te ọ zẹ ẹre kpe, ọ rẹn wẹ erhan ni ọkpẹre ne ọ rrie agbọn. Erhan ni wan nẹ, ọ mwẹ obọ, ọ mwẹ ebe. Vbene ọ ya mwẹ ebe, ọ ye kukukukuku, ne ọ kọn, ne ọ giọgiọ, ọ rẹn wẹ, iye ka mọ gbe, ọ rẹn wẹ evbare rre evba. Ẹ i Jesu na bu erhan ni a dee, ọ ghi sẹ evba, ọ ghẹ yo, ọ ghẹ rre, ọ ghẹ sẹ odukhunmwu, ọ ghẹ sẹ otọ. Ọ ma erhan rrọọ hiehie. Ẹmwẹ ọghe ẹdẹnẹ ọre wẹ, Osanobua ghe uhunmwu otagbọn, ke iso ghe uhunmwu otagbọn ya. Ọ ghi dade ẹvbo, dade uhunmwu ẹvbo, uhunmwu ẹvbo ne ẹvbo ne ebo die country, country, dade uhunmwu ẹvbo, uhunmwu ẹvbo, uhunmwu ẹvbo ọghe Nigeria, uhunmwu ẹvbo ọghe Ghana, uhunmwu ẹvbo ọghe Sierra Leone, uhunmwu ẹvbo ọghe Gambia, uhunmwu ẹvbo ọghe South Africa, uhunmwu ẹvbo ọghe China, uhunmwu ẹvbo ọghe America, uhunmwu ẹvbo ọghe England, uhunmwu ẹvbo ọghe Russia, uhunmwu ẹvbo ọghe Australia, uhunmwu ẹvbo, uhunmwu ẹvbo, uhunmwu ẹvbo, uhunmwu ẹvbo, ọ Spain nọ o, ọ Italy nọ o, uhunmwu ẹvbo ya Osanobua bẹghe hia. Odẹ ne ọ ke ghe vbene dade ọghe ye hẹ, dade vbene uhunmwu otọ ẹvbo ye hẹ. Ọ vbe ghe, ọ vbe uhunmwu otọ asefẹn ne ọ rre dade ẹvbo. Na tie state, na tie region, na tie local government, na tie county. Vbene ima ta vbe ebo. Osanobua dẹghe vbene dade ọghe sẹ, vbene ọ vbe sẹ hẹ, vbene otọ ẹre sẹ hẹ, vbene oke rrọọ hẹ, vbene ugboghodo rrọọ hẹ. Eke ne amẹ ye vbọ, eke ne otọ dọka ye vbọ, Osanobua bẹghe hia. Eke ne Osanobua ya bu agbọn dee, emwi ne ọ ghi rhie dade ẹvbo, Osanobua bẹghe ọmọ ẹn. Iwinna ne ọ ghi winna vbe dade ẹvbo, ikinnegbe dade ẹvbo, ọmọ ẹn. Ovẹn ne ọ ghi yan uhunmwu otọ ẹvbo, emwiokọ na kọ ya yọ, ọmọ ẹn. Amẹ ne ọ ghi rhọ ye uhunmwu otọ ẹvbo, ne emwiokọ na kọ ya zọ, ọka, kevbe ogi, kevbe uko, kevbe emwi hia vbe, Osanobua bẹghe ọmọ ẹn. Ọ gha mu ye ukpu, ọ na mu ye gbawo, Osanobua bẹghe vbene ọ bu sẹ hẹ. Osanobua bẹghe ẹre, ẹho ne ọ maa, ne ọ ghi gie kẹ ivbi rre, ne ọ ho lẹ ẹvbo ni, ne ọ gha zẹghe emwi na kọ ẹvbo ni ọ wanrẹn. Ne iran na ru eghunghun. Osanobua bẹghe ẹre, emwi ne ọ sẹ hẹ, ne a na miẹn iyobọ vbe obọ ẹvbo ni. Vbene ọ sẹ hẹ, ne a na miẹn evbare vbe obọ ẹvbo ni. Vbene ọ sẹ hẹ, a na miẹn emwa na gie uhunmwu vbe ẹvbo ni. Osanobua bẹghe ẹre, emwi ne ọ ya wu ẹdada ẹvbo ne ọ rre uwu otọ. Emwi ne ọ ya wu ẹdada ẹvbo ne ọ rre uwu otọ. Ẹkan kevbe ivie kevbe oze, ne ọ rre uwu otọ, ẹvbi ne ọ rre uwu otọ. Osanobua bẹghe ẹre. Ọre vbene ọ khua sẹ hẹ, ọre vbene ọ kpọlọ sẹ hẹ, ne ẹdada ẹvbo si, ne ẹdada ẹvbo zẹ, ne ẹdada ẹvbo tọn nọ, ne ẹdada ẹvbo mu ladian, ne ẹdada ẹvbo khian, ne ẹdada ẹvbo ya we, ne ẹdada ẹvbo ya bọ owa, ne ẹdada ẹvbo ya bọ odẹ, ne ẹdada ẹvbo ya rhan egbe, ne ẹdada ẹvbo ghi tie ọghian, ne ẹdada ẹvbo ghi ya fe. Osanobua, ọ bẹghe hia, ọ bẹghe hia, ọ bẹghe hia. Osanobua bẹghe ẹvbo ne ọ ghi viọ ye ẹdada ẹvbo, emwa ne ọ ghi biẹlẹ ye ẹdada ẹvbo, avbe umẹwaẹn, avbe ọmiẹnmwi, avbe edigie, avbe ediọn were, avbe sasabẹ emọ, avbe eghele, avbe ni mwẹ ẹtin, ni gbe gia wẹ, ne ọ mwẹ iyobọ, ne ọ mwẹ ẹfe, ne ọ khoda oko dieke, ẹvbo ni rre ẹdada ẹvbo, ẹdada ẹvbo, ẹdada ẹvbo, ẹdada ẹvbo. Osanobua bẹghe ẹre. Ne ọ ghi tọ kpẹ vbe agbọn ke kpa, Osanobua bẹghe ẹre. Ne ọ ghi fian uwu ne iran ye agbọn ghi gbele vbe okuo, vbe ọ ghi ọghe ikẹko, vbe ọghe ẹbọ, vbe ọghe emwikemwi, ne ọ he wulo, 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 ẹdada ẹvbo, ẹdada igue, ẹdada ore, ẹdada ẹvbo, ẹdada ẹvbo, ẹdada ẹvbo, ehia fẹfẹfẹ, Osanobua ọ bẹghe ẹre, Osanobua ọ họn ẹn, Osanobua ọ ka ẹre, Osanobua ọ miẹn ehia. Deghẹ a rhie lẹ ne Osanobua. Vbene ọlọghọmwa ghi kpọ sẹ vbe agbọn, vbene ọlọghọmwa ghi kpọ sẹ vbe agbọn, Osanobua bẹghe ẹre, ighẹ emwa rrọọ, uhunmwu otọ ẹvbo eso rrọọ, ẹvbo eso rrọọ, asikoko ẹvbo eso rrọọ, ne a na miẹn ewanniẹn ne a rhie ye ẹmwẹ agbọn, ne a na miẹn evbare ne a ya gha ẹvbo, ne a na miẹn emwi ose ne a ya viọ, ne a ya gha ẹvbo, ne a na miẹn emwi ne a gha tọn ladian vbe uwu otọ, ne a gha khiẹn, ne ọ sẹ ya, ne ọ gba obọ ẹvbo, ne ọ gba ẹvbo obọ, ne ọ sẹ ẹvbo ilo, ne ọ sẹ ẹvbo ya fe, ne ọ sẹ ẹvbo ya hẹn egbe, ne ọ sẹ ẹvbo ya la odaro, ne ọ sẹ ẹvbo ya mwa fian egbe, ne ọ sẹ ẹvbo ya mwẹ ọghọghọ, ne ọ sẹ ẹvbo ya guakpa, ne ọ sẹ ẹvbo ya tọn Osanobua. Emwi ne Osanobua viọ ye uwu otọ ne a viọ ladian, ọ ghi gba obọ, a gha gha re, ọ ghi gba obọ, ọ ghi kẹre, ọ ghi gba obọ, ọ ghi kẹre. Osanobua, ọre hia o, ọre hia. Osanobua, ọ dẹghe hia. Osanobua dẹghe dada uhunmwu otọ ẹvbo, uhunmwu otọ ẹvbo, uhunmwu otọ ẹvbo, ne ebo tie country, nation. Uhunmwu otọ ẹvbo, uhunmwu otọ ẹvbo. Osanobua rẹn vbe ghe vbene iran khua sẹ hẹ. Osanobua rẹn vbene iran bun sẹ hẹ. Osanobua rẹn vbene iran rẹn emwi sẹ hẹ. Osanobua rẹn vbene iran la odaro sẹ hẹ. Osanobua rẹn vbene iran kpọlọ sẹ hẹ. Osanobua rẹn vbene obi iran vẹ wa hẹ. Emwi ne a gha yi iran ru agbọn ne a ya dọlọ agbọn ye, Osanobua dẹghe ẹre. Okhuo ne ọ fian ke da dọghe, Osanobua dẹghe ẹre. Umẹwaẹn ne Osanobua viọ ye ẹvbo, umẹwaẹn ne ọ rẹn ebe, umẹwaẹn ne ọ rẹn emwi, umẹwaẹn ne ọ khian ladian, umẹwaẹn ne ọ ma mwẹ emwi, umẹwaẹn ne ọ gua kpe itan, umẹwaẹn ne ọ rẹn emwi ne a ya kha, umẹwaẹn ne ọ gua fi ewọ, ne ọ rẹn emwi ne a ya kha. Emwi umamwẹ, emwi umẹwaẹn, umẹwaẹn, umẹwaẹn ne ọ rre dada ẹvbo ya vbe Osanobua bẹghe ẹre. Osanobua ghẹ ghi gho uhunmwu otọ agbọn, ọ na ke iso uhunmwu otọ agbọn, ọ mwẹ emwi ne Osanobua gualọ vbe dada ẹvbo hia. Ẹvbo ọkpa rrọọ ne ọ kpe fuẹn, ẹvbo ọkpa rrọọ ne ọ luẹlua, ẹvbo ọkpa rrọọ ne ọ yẹkẹ, ẹvbo ya fẹfẹfẹ, Osanobua bẹghe emwi ne ọ viọ yọ, Osanobua bẹghe emwi ne ọ gualọ vbọ, Osanobua bẹghe ẹghẹ ne ọ rhie dada ọghẹ. Ọghe vbe ima vbe ọ ye hẹ. A ghẹ ghe emwi ne Osanobua viọ ye agbọn, a gha miẹn wẹẹ, a gha gha hia fẹ, ọ i gba obọ, ọ i kẹre. A gha ghe emwi ne Osanobua viọ ye amẹ, Vbene amẹ di gba sẹ vbe umota agbọn. Osanobua bẹghe ẹre wẹẹ a gha sae, a na do gha re, ọ gba obọ kẹre. Sokpan ẹvbo ni bun iran emwa mẹ. Osanobua bẹghe otọ ne ọ kae ne ọ rre umota agbọn. Otọ ne ọ kae ne ọ rre umota agbọn, a gha re, gha re, gha re, gha re, gha re, gha re. A gha gie, gie, gie ẹghẹ, gie ẹghẹ, gie ẹghẹ, ne umota agbọn ya fẹ. Osanobua bẹghe ẹre, ọ gha gba, ọ gba obọ kẹre. Sokpan Osanobua bẹghe ẹre wẹ otọ ya fẹ, eyan na i kọ yọ, ọka na i kọ yọ, ogi na i kọ yọ, ekhue na i kọ yọ, ẹhiẹn na i kọ yọ, iyan na i gbọ yọ, ọghẹdẹ na i gbọ yọ, umota agbọn ya fẹ, a gha si ẹkoko, a na miẹn evbare ne ọ rrọọ, a gha gha re ne ẹvbo, ọ i gba obọ kẹre. Sokpan ohanmwẹ rre umota agbọn. Sokpan a rhe miẹn wẹẹ emwi, emwa ne ọ rẹn emwi, emwa ne ọ ye sukuru, emwa ne ọ gbẹnnẹ ebe, emwa ne ọ tie ebe, emwa ne ọ ma la odaro, emwa ne ọ khian ladian, iran bun vbe ẹvbo, iran bun vbe ẹvbo, ẹdẹdẹ, a miẹn ẹvbo ne mwẹ. Osanobua bẹghe ẹre wẹẹ, eya gha si uhunmwu koko, emwi ne iran rẹn, emwi ne iran ru ẹre, emwi ne ọ gu iran, emwi ne a ya wu iran, emwi ne a ru iran re. A gha rhie da dade ọlọghọmwa ne ọ rre ẹvbo, a gha rhie da dade okpokpo ne ọ rre ẹvbo, a gha rhie da dade aẹmwẹ ne ọ rre ẹvbo, a gha rhie da dade emwi ne a gualọ vbe ẹvbo. Emu irẹn emwi ni, irẹn emwi ni ya fẹfẹfẹ, ọ gba emwi ni ya fẹ, a miẹn otọ emwi ya fẹ, a miẹn otọ ọlọghọmwa ni ya fẹ. Ọlọghọmwa ni fo vbe agbọn. Sokpan ọlọghọmwa bun gbe vbe agbọn, a ma miẹn emwa ne ọ rẹn emwi ne ọ rẹn vbe a ru ẹre. Vbene usẹ ghi bun sẹ vbe agbọn, ekhue ghi nọ wu sẹ rre agbọn na. Rhunmwuda vbo, emwi ne Osa ya wa agbọn, ne ọ sẹtin sẹ agbọn obọ, ne iran gha lo nian, ọrọnmwẹ kẹre, ọ bun gbe. A sẹtin ka. Ọ si ẹre ne ekpe nẹ, ne ekpe nẹ, I na muẹn ladian wẹẹ, ọ khẹke na do si igho koko, na gha ne uhunmwu otọ ẹvbo ne ẹmwẹ evbare. Uhunmwu otọ ẹvbo ne ọ rre ovbi ogue, ovbi ogue akhuan. Ẹre na, ne ekpe nẹ. Bishop Stephen Aghahowa Ministry. Third World Countries Development Rescue. $1 billion fundraiser. $1 billion fundraiser yearly for 10 countries, 10 poorest countries for 10 years. 4 years ago, that was my proposal. Ọna emwi ne I mu ladian wẹẹ, ne uhunmwu otọ ẹvbo ni mwẹ igho. De ọ da ba emwa na rre uhunmwu otọ agbọn ne ọ mwẹ igho. Na do mu si igho na koko na tie 1 billion fundraiser. 1 billion fundraiser. Ukpokpo, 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 ukpokpo. A ya ruẹ la ikpigbe. Ikpigbe a ya ruẹ. For countries, poor countries, 10 poorest countries. Na a rhie ne avbe uhunmwu otọ ẹvbo ne obọ ma sẹ ọre, uhunmwu otọ ẹvbo ne ọ luẹlua, uhunmwu otọ ẹvbo ne ọ yẹkẹ, uhunmwu otọ ẹvbo ne ọ hanmwẹ egbe. Ikpigbe a ya ruẹ, a ya ruẹ vberriọ. Vbene ọ rre ọmwa orhiọn ẹre ne khin, vbe a gu tae, rhunmwuda vbo, ohanmwẹ bun gbe vbe agbọn. Rhunmwuda vbo, a i mwẹ ogue ọ bun gbe vbe agbọn. Rhunmwuda vbo, a deghẹ odieke ọ bun gbe vbe agbọn. Rhunmwuda vbo, ọlọghọmwa ọ bun gbe vbe agbọn. Ọlọghọmwa ogue, ọlọghọmwa emianmwẹ, ọlọghọmwa ghe ebiebi, ọlọghọmwa ghe ẹre otọ ẹre ukhunmwu, ọlọghọmwa gha ma rẹn emwi ne a gha re ruẹ hẹ, ọlọghọmwa, ọlọghọmwa, ọlọghọmwa ọ bun gbe vbe agbọn. Osanobua gha ke iso ghẹ ẹre vbe ota agbọn na, emwi ma de hẹnhẹn yeye. Ẹre na wẹ ne ima si igho koko, ne agbọn si igho koko, ne a vbe gha ne uhunmwu otọ ẹvbo ne ogue ye, ne ọ hanmwẹ ye. In real life, in real life, much is expected from much investments in our lives by God and man. Do you bear fruits? In our real life, what we do yearly, monthly, weekly, day by day, much is expected from those of us to whom much has been endowed by God and man, so that life will be good, so that life will be balanced, so that life will be happy, so that life will be satisfactory. Do you bear fruits? Does this nation bear fruit? Does our country, Nigeria, bear fruit? God knows the endowment He has given to our country, Nigeria. Another country, every country for that matter. The endowment of water, the endowment of lands, the endowment of human resources, good brain, good people who are intelligent, educated people. On the average, Nigeria is an educated country. We have them everywhere, men and women, educated, with degrees, college degrees, at high levels. We have them professors, we have them lawyers, we have them administrators, we have them philosophers. Yes. We also have natural resources, gold, silver, petroleum, gas, columbite. Name them. Copper, calcium, sulfate. Name them. Our country is blessed with these things. We also have the endowment of traditional rulers, traditional society, well-ordered traditional society. Even before the coming of the colonial masters, the countries and communities of West Africa were well organized into tribal organizations. They had traditional rulers, traditional leaders. God has blessed us with good people and good methods of governance. God has blessed us with great institutions. Everywhere you go in Nigeria, you find some great institutions. Yes. From elementary level to high school level to college level to teacher training level to school of nursing level to university levels to polytechnic level, all kinds of institutions. They are big, they are high rises. Yes. God has blessed us with spiritual leaders. You have churches everywhere. You have mosques everywhere. You have people in ministerial gabardine like this one. And you have people wearing crosses. You have people wearing emblems. You have symbolism of religion everywhere. Yes. God has blessed us with good society. Good society that knows how to organize. They know how to build their houses. They know how to demarcate their boundaries. They know how to build roads, waterways, airports. Yes. God has blessed Nigeria with good government, good system of government. Not the government of oppression. No. Not the government that is anarchy. No. Democratic government, for that matter. When you have proper election taking place, when you have people elected to different offices to serve the world, to serve the country, to serve the people. Yes. From federal level to state level to local government level to village level. Yes. All of these endowments are upon every country in the world. And they are upon Nigeria. We cannot deny it because God sees it. God knows how much he has put into our country. And God expects results, good results from our country, our nation, our people. Woo! There is so much accountability to be expected from Nigeria. So much accountability to be expected from Ghana. High level accountability to be expected from South Africa. Great level of expectation to be expected from Zambia, from Kenya, from Egypt, all the countries of Africa. There is no reason for neo-colonization, for Africa to give its land away in bankruptcy because it failed to develop its own land. Africa is accountable for Africa, for its land, for its water resources, for its human resources. Africa shall be asked by God. There is more than enough in Africa for God to look upon Africa and expect good results. Let all Africans know, whether you be professors, whether you be traditional rulers, whether you be government leaders, whether you be society leaders, whether you be religious leaders, God has given enough, more than enough to Africa to expect good results. And when God looks upon the continent of Africa, there is so much leaf, there are so much leaves, but no fruits. You there! Too much leaves in Africa, but there are no fruits. Too much leaves on the tree of Nigeria. There are little or no fruits. Nigeria. Too much leaves in our states, endowed with many things and all things, but there are no fruits. Too much leaves in the tree of our society. Our society, well-organized society. There are different unions, there are different organizations, there are different clubs, there are different cities, there are different highways, there are different roads, there are different establishments, there are different institutions, there are different this, there are different that, there are different this, there are different that. Too much leaves, too much endowment, too much investment in our world, in our countries, in our society, but there are little or no fruits. If you are not able to fulfill this any year, you are bankrupt, and God will hold you responsible. To our world, I say to our world, I say to our country, I say to our state, I say to our local governments, as long as you're not able to do this, to distribute all the amenities of this world until nobody will be hungry, nobody will be in need, nobody is in want, you are bankrupt before God. Vbe ẹmwẹ agbọn, emwi ne ọ kọnkọn, ẹre Osa kevbe agbọn khẹ vbe obọ emwa ne a ye iwẹki ne ọ kọnkọn we. Wẹ ma ọmọ erhan vbene ọ khẹke ra. Vbe ẹmwẹ agbọn, Osa ye iwẹki ne ọ kọnkọn we ẹvbo eso, emwa eso vbe ẹghẹ hia. Emwi ne ọ kọnkọn ni, a vbe ya gualọ ere ne ọ maa ne ọ kọnkọn vbe obọ emwa na agbọn. Wẹ i ghi da dẹ ẹvbo, wẹ i ghi da dẹ idunmwu, wẹ i ghi da dẹ okẹvbo, wa miẹn wẹ ẹvbo ne ọ bun, ebe rre uhunmwu erhan iran, ọ ma erhan rrọọ. Iran ru ebe ku, ku, ku. Iran ru ebe ku, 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 ọ ma erha ẹrọ. Wẹ ghe Nigeria, wẹ ghe Nigeria, mu otọ Nigeria. Emwi ne Osanobua ya wọ ọmwa, otọ ne ọ ka ne ọ gia na mu ugbo, otọ ne ọ ka ne ọ gia na ke emwi yi, ọ i zọ, ọ i ma na re. Ọ ye lẹlẹlẹlẹ, ọ khian lẹlẹlẹlẹ. U te keko ya fi okotọ ya sẹ Kaduna, sẹ Sokoto. Keko viọ moto ya sẹ Calabar. Otọ khian bu obọ eva lẹlẹlẹlẹ. Ne ọ sa ke emwi yi, ne ọ sa rhọ. Owa gua. Erriọ amẹ vbe ye, amẹ ne a ta ya ru emwi, ọ ya fian emwi ọvbehe. Amẹ ne a ta, a dọlọ ya iwọn. Amẹ ne a ya gbe ye emwi na kọe. Uhunmwu ota amẹ ne Nigeria mwẹ, a i la fo. Erriọ emwa na agbọn vbe ye, emwa na agbọn ne ọ mwẹ erere, emwa na agbọn ne ọ rẹn emwi, emwa na agbọn ne ọ rẹn na ye, emwa na agbọn ne ọ gba na. Ne Osanobua viọ ye Nigeria ne ọghe a sẹtin ka. Eso tie ebe ye owa ebe ne kherhe, eso tie ebe sẹ owa ebe nọkhua, eso tie ebe sẹ owa ebe ọghe ọmiẹnmwẹ. Eso khian nọkhua, a ka wẹ ne ọ gba khia. Eso khian ọmamwa emwi ne ọ ghi mama emwi. Eso khian ne ọ sẹtin suẹn Eso khian ne ọ sẹtin kpe itan. Ne Osanobua viọ ne Nigeria. Ẹ i gia na te ohoghe ẹmwata nọ. Iran vbe nọ nẹ, ediọn ni yan vbo. Ediọn ni yan ba vbe ni gie, ne Osanobua viọ ne Nigeria. Eya gẹdu, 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 iran ne agbọn ma rẹn, ne ọ ma ne ọ rẹn emwi. Iran gha yọ, iran na yọ, ẹgbẹ iran wẹ, eni gie ne ọ khuọkhua ọrre evba. Erriọ vbe nọ. Erriọ vbe nọ nẹ, owa iruẹmwi. Owa iruẹmwi gberra gberra, da de igue, da de ẹvbo. Owa iruẹmwi ne kherhe, owa iruẹmwi ne ọ kọnkọn. Abọ lẹ ya godo, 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 ẹmwata, ne a na ru emwi vbe ẹdẹgbe sẹ ẹdẹ ra, ukpokpo. Emwa na die ladian vbe ya wa tie ebe, a rhie ovbi ebe, a rhie ne iran. Ẹhẹn. Eya vbe na nẹ emwa ni ugamwẹ, ugamwẹ ọre Kristi, ugamwẹ ọre Mọle, eya ye ugbẹn ne ọ mose, eya viẹ nagbare, ya viọ ye urhu, eya viọ erhu ọghe ohẹn gie ohẹn, ya viọ ye uhunmwu. Ọ gba Nigeria ya fẹfẹfẹ. Iran vbe nọ ne ore emwa, ore emwa, ẹ ore ne amẹ mu, ore emwa, ẹ ore ne ugbo do ye, ne ugbo do ye. Ao, eya ye kpẹkpẹkpẹ, eya ye tẹtẹtẹtẹ, ukpo lobọ na, owa lobọ na, ẹki lobọ na. Eya ye emwa sẹ, ẹvbo hia ma mwẹ ọnrẹn. Iran vbe nọ ne arriọba, arriọba, arriọba. Ebo te rre, ma nẹ ivbi emwa ne khui, ma nẹ ma mwẹ ebo hẹ nẹ. Ebo i rre ne odẹ ma, iran dẹgbe ma ma re, a na dẹgbe ma ma. A ghi miẹn ore ẹvbo, a ghi miẹn local government, na be ma ta vbe Nigeria. A ghi do a miẹn that assembly, that state. A ghi do, a ke do miẹn Nigeria. A vbe miẹn federal. A vbe do miẹn Arriọba ghi state. A vbe do miẹn Arriọba ghi local government. Ne emwi ne a ya gha, emwi ne a ya ru emwi ne ọ miẹn ke na gba agbọn ya obọ, erriọ a vbe ru emwi sẹ, Nigeria mwẹ ehia, ehia gba. A ghẹ ghe Nigeria, Osanobua ghẹ ghe Nigeria ke iso rre, ọ miẹn ghe Nigeria ru erhan, ọ wa debe, ọ wa valabọ erhan, ọ ku ebe ku, ku, ku. Erhan, ọ ku ebe ku, ku, ku. Erhan ghe Nigeria, ọ ku ebe ku, ku, ku. Osanobua ghẹ ghe, isọkẹn rre evba, oghọghọ rre evba, orhiẹnrhiẹn rre Nigeria. Osanobua ghẹ ke iso ghe Nigeria, ẹzẹzẹzẹzẹzẹzẹzọ. Ọ gba tọ gba kun. Omẹ, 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 ọ gba tọ gba kun. Ohanmwẹ, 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 ọ gba tọ gba kun. Dado ohanmwẹ, ohanmwẹ ọghe emwi evbare, ohanmwẹ ọghe emwi na da, ohanmwẹ ọghe emwi na wọn, ohanmwẹ ọghe ẹmwata na gualọ, ohanmwẹ ọghe uhuẹnmwẹ, ohanmwẹ ọghe ahuẹmwẹ ọmwa, ohanmwẹ ọghe asikoko. Ọ gbe Nigeria. Eya fẹ Nigeria, ẹmwẹ ọmọ erhan. Ọ mwẹ ebe ne ọ bun, ọmọ erhan rrọọ. Emwi ne Osanobua viọ ne agbọn, ne ọ sẹ ne Osanobua ya gbe ohiẹn agbọn ẹre nọ, uwu otọ ẹvbo hia, ọ re Nigeria nọ, ọ re Ghana nọ, ọ re Kenya nọ, ọ re ghe ne ọ rhia khin. Emwi ne Osanobua viọ ne Africa, ọ sẹ ne North Africa obọ, ọ i gha re, ọ kẹre. Ne Africa na ye obọ ke obọ rre, ne Africa na ye obọ gbe obọ, iran mwẹ emwi, a na miẹn ghe ebo i vbe werriegbe dee, iran ka rhie ẹghẹ okaro, iran na do ya Africa khian iran. Okiekie ne ukpogieva, iran i vbe dee na nian. Eke ne u rhirhi la, wa miẹn ẹvbo ke ẹvbo ne u rhirhi la, wa miẹn ivbi China, iran do mu otọ, iran do mu amẹ, iran do mu erhan, iran do mu irri, iran ya khian iran. Ke emwa fi ukpe ke ugie nọ dee, wa miẹn, a i miẹn otọ ẹvbo ne China ye vbe Africa. Africa ma sẹtin fi kọ. Africa ma sẹtin mudia gadangbe yan. Africa ma sẹtin kpaegbe nọ mudia viẹ ẹgbẹ dadẹ. Ọ ghe ne egbe ẹre, ne ọ kha ne egbe ẹre, ne ọ khu ohan mwẹ fua, ne ọ khu emianmwẹ fua, ne ọ khu ovbi ogue fua. Africa, ọ gha to ne egbe vbe Osanobua. Osanobua gbe ohiẹn Africa. Nigeria wa i fẹko, Ẹdo wa i fẹko. Emwi ne a gualọ vbe agbọn ya fẹ, ọ si ma obọ. Ọ ye ku, ku, ku. A i na miẹn hẹ, wa, Ẹdo ye oho khian. Wa i na miẹn hẹ, Ẹdo rre uwu afianma. Ọ na miẹn hẹ, Ẹdo rre uwu ohan ya, ẹvbi ẹnẹdẹgbe. Ọ za miẹn hẹ, ohan, sokpan khuiro, a ke rhie. Wa na miẹn hẹ, a i miẹn evbare, wa na miẹn hẹ, ọfumwegbe rre ẹvbo, wa na miẹn hẹ, ne ọ gbele egbe ye gbele egbe, wa na miẹn hẹ, uwu vun rre ẹvbo, wa na miẹn hẹ, ohan, emọ ni wan dee, iran i mwẹ ẹdẹ na khuẹ, wa na miẹn hẹ, ghe ẹvbo ima tue yoyo, wa na miẹn hẹ, ẹvbo ima lẹ gbegbe, wa na miẹn hẹ, ovbi ogue gba hia. Wa na ye vberriọ hẹ. Erhan ghe ẹvbo ima, ọ ye ku, ku, ku. Evba ni gie ye, evba ẹgua ye, evba ẹjọnvwe ye, evba ighele ye, evba isasamẹmọ ye, evba erha ye. De emwi ne ọ khẹke ne ọ te a rre ẹvbo ima nẹ rrọọ? De emwi ne ọ khẹke ne ẹvbo ima gha mwẹ nẹ mwẹ? Ẹvbo ima wan rẹn, ọ ku ebe ku, ku, ku. Sokpan gha ghẹ ẹre, ọ ma erhan rrọọ, ọ ma erhan rrọọ, ohan mwẹ, ohan mwẹ, ẹ ọ ye rrọọ. Ẹrhotọ ẹrhukhun, ẹ ọ ye rrọọ. Afianma afianma, ẹ ọ ye rrọọ. Ma miẹn, ma miẹn, ma miẹn, ẹ ọ ye rrọọ. Ma sẹ obọ, ma sẹ obọ, ma sẹ obọ, ẹ ọ ye rrọọ. Ọ ghẹ ghi sẹ ẹghẹ, Osanobua ghẹ ke iso ghi ma, ma ne Ẹdo kevbe ẹvbo ya fẹ, ma kha ne egbe ima, ọ bu ohiẹn. Jesu ghi rhan ni, ọ mu ẹn rrọọ, ọ na wẹ ke ban kpao, ọmwa rhọkpa i khian rhie ọmọ erha ruẹn. Ọ na tie ẹnrẹn nẹ, Ẹdo, a gia rherhe fi ekhọe werriẹ ẹgiẹgiẹ. Ke ẹguae, ke governor, ke ekhaẹmwẹ, ke professor, ke iyohẹn, ke ighele ẹvbo, wa gia ghe rherhe fi ekhọe werriẹ. Ne a yan uyinmwẹ Osanobua, ne a dọlọ ẹvbo mwa yi, ne a do miẹn Osanobua do lẹ emwi kẹ ye ima obọ, ne a ghẹ tie ẹnrẹn nẹ vbo. Ẹdo, a tutu uwa o. Wa ru yo fi uyinmwẹ werriẹ. Eni wan ẹvbo, wa rherhe dọlọ ẹvbo na yi. Wa rherhe dọlọ Ẹdo ye otọ Ẹdo ya fẹfẹfẹ. Osanobua wẹ emwi ne a ya yan agbọn ne ọ khẹke ye viẹ ya vbe owa nẹ. Ne uwa i lu ẹre vbene ọ khẹke ẹre ghi nọ. Emwa ne a biẹ emwi ne ọ bun na, ne ọ bun a vbe gualọ vbe obọ iran. Osanobua biẹ emwi ne ọ bun ne ima nẹ, ne ọ bun a vbe gualọ vbe obọ ima. To whom much is given, much is expected. Now, Nigeria has been giving much. Edo State has been giving much. Much is expected from Nigeria. Much is expected from Edo people. Edo people all over the world, whether you are in overseas, diaspora, whatever it is, God expects great investment and great dividends from you. You need to sit up. You need to be accountable unto God this day and forever. So your blessings will not be wasted. You cannot say, "I don't know," because you know. Ivbi Ẹdo ya fẹ, eke wa rhia ye, ọ Ẹdo, owa nọ, ọ isi wa ye. Wa kpaegbe, wa tota, wa mu, wa ye obọ khian wa. Wa to wa dẹlẹ vbe uwa ye. Emwi ne Osanobua gu wa ya fẹ, wa sẹ koko, wa dẹlẹ vbe uwa ye. Rhunmwuda Osanobua gha bu ohian agbọn o, ẹguẹ na kha ma rẹn. Ọkhọn ne uwa rre ikaba, ọkhọn ne uwa rre toi. Emwi ne ọ kan wọn, ọ kan wọn, ọ ghẹ do kan wọn. Ke okpia khin, okhuo khin. Emwi ne Bible kha re tama wọn. Ne Osanobua do bu ohian ima wọn. God Almighty, I give your word to your people. May it multiply in their hearts and use your word to save our world. In the name of Jesus Christ. To save Edo people. In the name of Jesus Christ. Amen. Osanobua ne Oghodua, ẹmwẹ wẹn tama ivbi Ẹdo, Ẹdo hia fẹ, la ọ gie mu ima vbe uwu ekhọe ima, uwu orhiọn ima. Ne ọ gha fiangbe ne ima. Ne agbọn na gele gha ọghomwa. A nu wẹ do bu ohian ima ne ọ khọ Osanobua. To ohian ima fiangbe vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. I'll see you on Friday. We come with the Edo cultural blessings. I invite all. Not many people were here today, but whatever we said today, they are recorded in YouTube. If you see it, tell somebody else to go and watch it in YouTube. Ọ vbe khian ya khuẹ o, ma do tọghẹ do. Emwi ne a ta ya fẹ ọ rre uwu YouTube. Ne ọ họn ẹn, ne ọ tama ne ọ ma họn. Iran da hẹ emwi ne a ta na. Osanobua fiangbe uwa hia fẹ. Ẹtin ima ghẹ Rose Egiatọ, wẹ ọkpa rre ẹna. Afiangbe ne ọ ghẹ vbe oho hia fẹ, wẹ ọkpa yan rẹn ẹdẹnẹ. Emwi ne ọ na ya wẹ vbe oho a ya wu wẹ ọkpa. Ọfuẹngbe, afiangbe, alaro odaro, egbe erha mwẹ, ọghọ, uyi, ọ ghẹ vbe oho hia guẹ, Osanobua rhie nu, wẹ ọ rre, wẹ ọ do rhie, ọ gha guẹ aro ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ, isẹ. Emwa ni ke erha uwa ni danmwehọ, wa i bun ẹre na, wa ne ọ rre do danmwehọ, Osanobua fiangbe uwa. Emwi ọ ghẹ vbe oho, ọ sẹ uwa gha, ọ gha kẹre. Afiangbe hia gu uwa rrọọ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Wa ko yọ. Ọ wẹ Baba do wa vbe iye do. Ọ khian ya khuẹ ẹdẹ Friday. See you on Friday by the grace of God. Amen.